leeft hei? Mir sinn haut am Gronn bei der Abtei Neimënster, wou mär en Deel vum Stater Nidderspannungsnetz erneieren. Besonnesch bei dëse Moderniséierungsaarbechten ass d'Ersetze vun dësem Uschlosskabel. Den 100 Meter laange Kabel gëtt vum Verdeelerschaf duerch e Gruef ënnert enger Passerelle erduerch bis an d'Gebai vum INPA gezunn. Fir dës Ënnerféierung ze erméiglechen, hunn eis Mataarbechter aus dem Atelier Mécanique stole Supporte geschweesst. 3 verstäerkte Réier ginn op dëse fixéiert, wou uschléissend de Kabel duerchgezu gëtt. D'Ënnerféierung war eng Erausfuerderung, well mir fir d'Aarbechten iwwert dem Waasser hu missen eng Léisung fannen. Zu engem huet d'Sécherheet eng grouss Roll gespillt an zum anere sollt weder d'Optik nach d'Natur oder de Patrimoine ënnert dëse Moderniséierungsaarbechte leiden. Ob Brécken, bestoend Infrastruktur oder Natur, mir stellen eis all Challenge a setzen eis dagdeeglech dofir an, eis Netzer a Stand ze halen a weider auszebauen.